Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCB an thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 June ni 23 zinglei thawngchimnak kan thawk lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu mipi hna dinti ah sac ralkap nih hriamngan kuan an paihpiak hna. Sac ralkap pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna nih Lawnglong Wabiu khuachung an kah. Khuachung minu pakhat zong an tlaih i an thah. Khin U ah palik bawi pakhat tal in palik le Pyusawṭhi minung 15 a rak phurmi motor cu kah a tong i minung 14 an thi. Mandalay le Monywa lampi ah MR, MRA nih sac ralkap an kah hna. Hmyo U ah siangngakchia pathum le khuami pakul deng tlaih an tong timi tlangtar an si lai. A hmasa bik ah mipi hna dinti ah sac ralkap nih hriamngan kuan an paihpiak hna timi tlangtar a si lai. Magway ramṭhen Saw peng Aci khua ah a ummi hna cu an chung a rawk an paw a fak i tikhur an zoh tikah sac nih an chiahtami hriamngan kuan an hmanh rih lomi hna cu June ni 21 ah khan an hmuh. A luancia May ni 22 ah khan Ceuhthuh Pakhuku in a vung ṭummi sac ralkap pawl nih Saw peng ah sakhan chia in an um lio ah tikhur pahnih ah hriamngan kuan an chiah ta hi a si tiah khuami nih an chim. Sac ralkap pawl khua an vun phanh in khuami hna cu a himnak hmun ah an zaam hna. Ralkap an kir hnu in khuachung ah khuami cu an vung lut ṭhan hna. Khuami hna nih tikhur pahnih ti cu an din caah an paw a hrawh hna hi a si. Tikhur an thenh tikah atu bantuk in hriamnam kuan an hmuh hi a si. Sac ralkap pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna nih Lawnglung Wabiu khuachung an kah. Khuachung minu pakhat zong an tlaih i an thah. Taningtari ramṭhen Thawei pengkomh Lawnglung peng Wabiu khuachung ah June ni 21 zan ah sac ralkap le Pyusawṭhi phu pawl cu an hriamnam he khuachung ah an lut i mipi inn thum cu an hrawh tiah khuami hna nih an chim. Wabiu khua ah a ummi a hlan NLD chan lio i khuabawi ṭhing a rak simi inn cu an kah i an hrawh dih hnu ah a pawngkam i inn pawl hna zong an hrawh hna. Kum 49 a simi nu Daw Khin Chu cu an tlaih i an kalpi tiah khuami hna nih an chim. Sac ralkap motor pathum in an ra, Pyusawṭhi pawl zong an i tel. CDM a tuahmi NLD chan lio khuabawi ṭhing a simi inn ah an lut hmasa. A pawngkam inn hna zong ah an lut. Nu pakhat zong an tlaih i June ni 22 zinglei suimilam 2 hrawng ah namhma pawl he a ruak in an rak chiah ṭhan tiah Thawei pengkomh duhlonak committee chungtel pakhat nih a chim. Hi kahdohnak cu NLGRF phu, Yawngni Peuhcia phu, Myone Pakapha phu hna fonh in an kah hna tiah theih a si. Khin U ah palik bawi Su Chun Khain tel in palik 11 an thah hna, hriamngan 11 an lak. Sagaing ramṭhen Khin U peng Kantit khua Muchawng hlei pawng ah Khin U in a rak chuakmi motor chung in palik bawi Su Chun Khain tel in minung 11 citmi cu nizan zinglei suimilam pakua le cheu ah kah an tong i an dihlak in an thih hlei ah hriamnam 11 zong lak a si tiah theih a si. Hi a kaptu hna PDF fonh cu Hngetci Ṭawng phu, NLGRF phu, Yawngni Pyoca phu, Khin U peng Pakapha phu le local PDGIF hna nih an kah hna tiah theih a si. Mandalay le Monywa lampi ah MRA nih sac ralkap an kah hna. Mandalay le Monywa lampi ah sac ralkap motor 100 hluan cu Myang Revolution Army nih an kah hna i sac ralkap lei in minung pathum an thi tiah MRA nih cun an langhter. June ni 21 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan Mandalay in Monywa lei ah a rami sac ralkap motor 100 hrawng a thluanpi in a rami cu MRA nih mainbom in an rak doh hna caah hliam a tuarmi an tam ngaingai tiah an langhter. Cun suimilam hleikhat le cheu hrawng ah sac ralkap cu MRA nih an doh ṭhan hna caah minung pathum an thi i hliam a tuarmi an tam tuk ṭhan nain sac ralkap lei nih tongtaka in an kah thluahmah hna caah MRA ralkap cu hnu ah an pil ṭhan tiah theih a si. Myo U ah siangngakchia pathum le khuami pakul deng tlaih an tong. Rakhine ram Myo-U myo ah siangsang run kaimi siangngakchia pathum le khuami 20 deng cu June ni 22 zinglei in sac motor pali he sac ralkap nih an tlaih hna tiah Myo-U khuami nih RFA ah a chim. Myo-U myo ah June ni 21 zanlei ah ral lei venhimnak phu chungtel pathum cu AA nih an tlaih hna caah Myo-U khuachung ah sac nih chekhlatnak an rengh i an tlaih hna tiah venhimnak caah min langhter duh lomi khuami pakhat nih a chim. Tihni zan suimilam 8 hrawng ah khuachung ah ral lei venhimnak phu in minung pathum AA nih an tlaih hna tiah theih a si. A rauh hlan ah sac motor pali a hung chuak. Zankhuadei khua cu an hel i chekhlatnak an tuah. Nizan zing in sianginn hung kaimi an tlaih i an ṭhutter. Khuachung ah phone an check i AA hla le hmanthlak aa tel le tel lo an kawl. An hmuhmi an tlaih hna i motor ah an chiah hna. A tlawm bik siangngakchia pathum le khuami 20 hrawng tlaih an tong tiah theih a si tiin a chim. Khuachung ah mihmah dawr le dawrpawr an khar i khuami zong thinphang bantuk in leng zong ah an chuak ngam hna lo tiah khuami nih RFA ah a chim. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.